Ni nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo mawauno muli ndine Amin Musa. Kumapoyamba nayi mitu yake. Manja oposa 2000 kumangochi omwe akhudzidwa ndi ng'amba alandira ndalama kuchokera ku bungwe la World Food Program. Bungwe la MEC lapempha magulu okhudzidwa ndi chisankho kuti atengepo mbali kudziwitsa anthu za chisankho chachibwereza chomwe chichitike m'madera ena. Ndipo munkhani za masewero timu ya Blue Eagles yafika mu ndime ya semi-final mu chikho cha Castel itakantha Chitipa United. Manja oposa 2000 amdera la mfumu yaikulu na mkumba kumangochi alandira ndalama zokwana 181,000 kwacha banja lililonse kuchokera ku bungwe la World Food Program WFP. Bwana mkubwa wa bomali Rodney Mwaka ati bungwe la WFP lapereka ndalamazi kuti ziwathandizire anthu pa nthawi imene akuvutika ndi ng'amba. Dave Omar ali ndi nkhani yonse. Mukalosera oona mmene mvula itagwere mchaka cha ulimi cha 2026. Nthambi yoona za nyengo mdziko muno idalosera kuti madera ena mboma la Mangochi mukhala ng'amba. Poganizira kuti midzi ina mdera la mfumu yaikulu na mkumba bomali anthu akhudzika ndi ng'amba, bungwe lomwe limatengapo gawo pa nkhani ya chakudya pa dziko lonse la World Food Program lidalowererapo pobwera ndi njira yokuti anthu ammadera amenewa awapatse ndalama zokuti ziwathandize pa nthawi ya ng'ambayi. Bwana mkubwa wa boma la Mangochi Rodney Mwaka ati njira imeneyi ikupereka mphamvu kwa anthuwa kuti agwiritse ntchito ndalama imeneyi kuti agulire zofuna zawo komanso kuyamba bizinesi zing'ono-zing'ono cholinga chokuti asakhaliretu opanda kalikonse. Iwo ati anthuwa asankhidwa poganiziranso kuti ambiri mwa iwowa ndiomwe adakhudzidwanso ndi ng'amba mu chaka cha ulimi chapitacho. Apemphe anthu kunoko ali ndi nthaka yabwino kwambiri, koma kudandaula kwangu tinena kuti mvula ikuvuta ndimati ayesesani timadambolo agwiritse ntchito ayesese ayike irrigation ulimi othirira kale pansi ndi magulu mamizimo abankhonde atakumasonkheza ndalama pang'ono zikachuluka atipeza ku office kuti ndima irrigation officers atakuzathandiza kupanga set up irrigation tating'ono kuti at least yazipezako zakudya nthawi ikavuta ngati yopanda mvula. Manja okwana 2,426 alandira ndalama yokwana 181,000 kwacha banja lililonse, ndipo ena mwa anthu omwe apindulawo ati ndalamayi yafika mu nthawi yabwino chifukwa amasowa mtengo wogwira poona chimanga chawo chikuuma m'minda mwawo chifukwa cha dzuwa, monga amene akufotokozera a Agnes Mokowa komanso Amadalitso Alex. Moyo ukasintha chifukwa ndikakafika kunyumbako sinkazikideki bwanayi ndikafunafuna kene kake nkambuzi ndikhoza kugula ndikakapeza basi kamene kaja kadathenza patsogolo kuti ndijendemezo sizingandithandize mbuzi nkakagula ikadzaso ikhoza ndithandiza panjira zina. Mvula imene ndi lalikulu kwambiri lalikulu ifata ngoti kubwera mvula kutsafereleza basi kubwesa dzuwa nde fereza sana gwenchira kwambiri chimanga chapserera. Last year ayitavutika kwambiri chifukwa cha ng'amba ene zinalili nde potengera ndi abungwe amene apangira mmene motero kwa ine ndikuyamika kwambiri kuti atithandizapo ndithu moti apa tikhala ndi chiganizo china choti tizithandizire mu ng'amba imene yoti zitipulumutse ndithu pasogolo. Bungwe la World Food Program lapeza ndalamazi ndi thandizo lochokera m'maiko a Germany komanso Norway. Dave Omar, MBC Mangochi. Nduna yoona za maboma ang'ono ndi chitukuko cha kumidzi a Ben Phiri apempha manja achifumu kuti asiye kukamang'ala ku mabwalo a milandu mikangano ikabuka kamba kuti izi zimabwezeretsa chitukuko mbuyo. Ndunayi yanena izi pomwe imakumana ndi akuluakulu a khonsolo, makansala komanso mafumu a mboma la Balaka komanso Machinga. Austin Fukula ali ndi zambiri. Ndunayi ikukhulupirira kuti mikangano ya ufumu mafumu eni yake ndi amene angamayithetse bwino kusiyana ndi kuti manja okhudzidwa asipita ku mabwalo a milandu. Izi anena pomwe maboma ambiri muli mikangano ya ufumu kuphatikizapo Balaka komwe mabanja ena achifumu akukanika kumvana olowa ufumu monga kwa Matola, Ajibu ndi Kachenga. Mafumu ndi nkhani ya kumagazi ndiye mumachita kudziwa kuti mtundu wotere
chikhalidwe chako nchotere, mtundu wotere amapanga zotere, mtundu wotere amapanga zotere. Ndiye palibe chifukwa chokuti padzipitirira kukoti akumabanja azikonze, chifukwa ngati dera sili kuyimiridwa ndi mfumu amavutika ndi anthu awo, chifukwa choti anthu aja sayimiridwa ku nyumba ngati za council ngati izizi zimene sizichita bwino. Pa nkhani ya ndalama za misonkho, aphiri auza khonsolo ya boma la Balaka kuti adzipeza kuposa theka la ndalama zomwe akutolera panopa pa chaka. Poyankhapo wapa mpando wa khonsolo ya boma la Balaka a Hastings Maluwa wati mbuyo omwe akhalasa kutolera misika ina misonkho, ndipo pano agwirizana zoti afikire misika yonse. Mu ulendo wawo oyendera makhonsolo, ndunayi yayenderanso boma la Machinga, komwe anauza adindo kuti achepetse ngongole zomwe amatenga popeza kuti ali ndi kuthekera kumatolera ndalama zochuluka. Machinga ikuyesetsa ili pa mulingo wokuti sitingachite discard kuti yovuta kwambiri, ndiponso yatiwonetsera mkamlozera wakuti kumene afuna kulowera ndi ukuku, ayika ndondomeko zokwanira, ali ndi chidwi chimene akumatha kuchita explore njira zina zopezera ndalama, ndizoona ali mu ngongole zambiri, koma njira yokuti abwezere ngongolezo tsopano zikuoneka. Ndipo wapa mpando wa khonsoloyi a Stephen Nkwatula ati pakadali pano ayika ndondomeko zoti asiye kubwereka ndalama, ndipo malo mwake awonjezere ndalama zomwe atolera pa chaka zoposa 200 miliyoni kwacha kuti zifike pa 500 miliyoni kwacha. Maplani abwino onera kuti khonsolo yathu iziyenda bwino. Maplani ena ndiona kuti tizigwira ntchito bwino ndi ma komiti amene ali akumuzi kuti chitukuko chathu chipite patsogolo. Ndunayi yauza makhonsolo a boma la Machinga komanso Balaka kuti atengere mwayi kutukula madera awo kudzera mu thumba la chitukuko la phungu la 5 biliyoni kwacha lomwe boma liyambe mchaka cha chuma chikubwerachi. Austin Fukula, MBC. Bungwe loyendetsa chisankho mdziko muno la MEC lapempha magulu okhudzidwa ndi chisankho kuti atengepo mbali yayikulu podziwitsa anthu za chisankho chachibwereza chomwe chikhale chikuchitika madera ena aphungu ndi makhansala mdziko muno. Mkulu wofalitsa nkhani ku bungweli a Sangwani Mwafulirwa ndiye wanena izi ku Mzuzu. George Mkandawire wafika ndi ripoti. Mwaena omwe anali nawo pa mkumanowu ndi monga mafumu, amabungu omwe si aboma, atsogoleri a mipingo ndi achipembedzo. Mmalinga ndi mkulu wona zofalitsa nkhani ku bungwe la MEC a Sangwani Mwafulirwa, ntchito yolemba anthu mukandolo wa votiyu idzayamba pa 31 Januwale mpaka pa 6 Februwale 2026, ndipo anthuwa akhala akuponya voti yawo pa 17 Malichi chaka chomwe chino. Cholinga chathu chachikulu choti wina aliyense amene azakhale kuti anali alembetsa pa mkandolo wa voti ulendo uno kapena analembetsa pa chisankho cha 2025 azatuluke mwaunyinji kukaponya voti. China chimene tikufuna choti anthu amenewa akaponye voti molondola. Ndechoyamba kutuluke anthu mwaunyinji kukaponya voti. Chachiwiri chiwerengero cha mavoti owonongeka chichepe kwambiri. Ndipo mmodzi mwa atsogoleri kwa Luwinga a Clement Gondwe alonjeza kuti agwira ntchito limodzi ndi bungwe la MEC polimbikitsa anthu okhala mderali zakufunika kutengana mbali pa chisankho chachibwerezachi. Ni nyengo njiweme iyi yakuti tonse pamoza na awo pa nyengo iyo vakavota cha varute muunandi, tirute muunandi withu kuti tikavote. Chachiwiri ni ufuru wa munhu warute kukavota, chifukwa without kuruta ndikuti munthu yura wangasankhika cha. Sonoso pomaliru ise ngati varongozi tikwenera kuva na chikhumbukhumbu chakuti kudera kwitu na didi tikasore munthu uyo vanthu vamutemwa, uyo vanthu vamukhumba kuti watiyendeseke chitukuko. Pakanali pano okhudzidwa ena anenanso kuti apitiriza kugwira ntchito limodzi ndi bungwe la MEC poonetsa kuti chisankhochi chikhale chokomera wina aliyense, chaufulu komanso chachilungamo. George Nkandawire, MBC, Mzuzu. Tili pa nkhani yomweyi, bungwe loyendetsa chisankholi lalimbikitsa amayi kuti akhale ndi chidwi chopikisana nawo pa chisankho chapadera chomwe bungweli likuchititsa pa 17 March mdera la Mikongo boma la Mangochi. Mmodzi mwa makomishonala bungweli a Hare Mkajewa anena izi pa skulu ya primary ya Chowe pa msonkhano ophunzitsa mafumu ndi atsogoleri osiyanasiyana zambiri zokhuza chisankhochi. Bungwe la Malawi Electoral Commission
linayika ndondomeko zosiyana-siyana zopanga encourage achinyamata azimayi ndi amaulumali osiyana-siyana kuti azitenga nawo gawo pazochitika zachisankho. Njira ina imene inachitika ndiyoyika mitengo. Kumbukirani kuti mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC ndipo tiyeni tionenso mitu yake. Manja oposa 2000 kumangochi omwe akhudzidwa ndi ng'amba alandira ndalama kuchokera ku bungwe la World Food Program. Bungwe la MEC lapempha magulu okhudzidwa ndi chisankho kuti atengepo mbali kudziwitsa anthu za chisankho chachibwereza chomwe chichitike m'madera ena. Ndipo munkhani za masewero timu ya Blue Eagles yafika mu ndime ya semifinal mu chikho cha Castel itakantha Chitipa United. Sabata ino mu program ya Woman Talk. Masiku ano azimayife akuti tatayirira mmakomomo. Chili chonse ndanaphisa. Anapi. Even dzovaladzo tikhale dzovaladzo kosali mpala mabanti masokosi ayi. Wantchito kati mampatsa ndalama kuti adzigwira ntchitoyo. Iweyo ngomphunzitsa zimene ukufuna kuti adzipanga. Koma naku mbali ya usamala abambo ndi ntchito yanga ndi udindo wanga. Azimayi tomatayirira mwafika ponena kuti naphiri kumamuuza mavuto a nyumba. Mama wandimapita kukaunjika uko kutsoka market kukagulisa kaunjika ndatopa ndabwera ndita anato anaphika phikeni. Anapi sambisani ana anapi sesani hapo mapeto wake anapi aja amatenga banja limapita atu jeni. Takulandiraninso ndipo popitirani nkhani zathu. Bungwe loyang'anira sukulu zophunzitsa ntchito za manja la TVETA lamaliza maphunziro a masiku 5 opereka ukadaulo wa luso la makono pa ntchito zosoka kwa aphunzitsi a msukuluzi ku chigawo chakumwera. Cholinga cha maphunzirowa chinali kuwapatsa upangiri pa zomwe angagwiritse ntchito makina a kompyuta pa ntchito yawo ngati njira imodzi yopititsa patsogolo luso. Ruth Chinangwa ali ndi zambiri. Polankhula pamwambo otsekera maphunzirowa kuna Minjiwa Technical College ku Phalombe, mkulu wa TVETA a Elwin Sichiwola analimbikitsa ophunzira 39 omwe atengana umbali kuti achilimike kupereka ukadaulowu kwa ophunzira msukulu za luso la manja ngati mbali imodzi yokwaniritsa masomphenya achitukuko a 2063. Kwa nthawi yayitali aziphunzitsa athu ma technical college akamaphunzitsa ana amene akuphunzira tailoring and fashion designing. Pa design popanga design zinthu zija amagwiritsa ntchito mapepala komanso zinthu zina ndi zina zimene malinga ndi mmene technology ikuyendera masiku ano sitikuyenera kutero. Ndifuna yake timaphunzitsa aziphunzitsa athu kuti aphunzire software imene angathe kugwiritsa ntchito popanga design zovala. Chimene tikuyembekezera ndichonena kuti ma technical college mwathu mutagula makompyuta tapanga establish ma computer lab. Aziphunzitsa amene mmene aphunziramo akathenso kuphunzitsa achinyamata amene akuphunzira mu makoleji mwawo luso limeneli kuti akasitha kupanga design zinthu pa makompyuta. Izi chimene pamapeto pake chimene zitatithandizire kwambiri ndizonena kuti kumbukirani kuti ngati dziko tikufuna kuti tiyambe makampani kapena ma industries a fashion designing and tailoring. Achinyamata athu pogwiritsa ntchito technology zimenezi ndi amene angathe kupanga zinthu zambiri komanso za mtengo wapatali zimene zingapikisane ndi zovala zimene zimapangidwa kunja. Mai Veronica Ngambi ndi mmodzi wa aphunzitsi omwe amasula anthuwa ndipo wati awaphunzitsa software ya Claw 3D yomwe ingawathangatire kupeza luso lapamwamba pa ntchito yosokayo. Dziko la Malawi ndilokonzeka pokhapokha tili ndi zinthu zimene zingakhale zoyenereza kuti zigwire ntchito ngati makompyuta komanso ndi zina ngati ma digitizing tables ndi zina zotero. Ndipo a Biswick Kabambe ayamikira bungwe la TVETA pokonza maphunzirowa. Poyamba penipeni tikamaphunzitsana aja timangwauza kunena kuti ndi pakamwa komanso timagwisa zinthu kuisa ntchito manja tikafuna kujambula chifukwa tikamafuna kuti tisoke zimambira patani
timafunikira kuti no tipange develop pattern, so that pattern timapangitsa using hands. So chifukwa taphunzira zimene zizi tikasintha zinthu zija, so pano we're going to use computer kugwiritsa ntchito software kuti zikapangano produce ma patterns, then those patterns tizikapangira kuti no tikapange produce magame, so zikazi zakolite kusiyana ndi bino mapangira mboyo. Mwazina anthuwa aphunzira kugwiritsa ntchito software ya zosokasoka, kudula nsalu mwa makono, kusoka zovala komanso kuveka zidole za chionetsero. Ruth Chinangwa, MBC, Palombe. Apolisi mu mzinda wa Blantyre apempha ochita malonda kuti adzigwira ntchito limodzi ndi apolisi polimbikitsa chitetezo. Pempholi alipereka pa polisi ya Chiromoni pomwe amalandira chipinda chatsopano chomwe achimanga ndi thandizo la ndalama lochokera kwa mmodzi mwa anthu ochita malonda ku derali. Zambiri mu ripoti ili la Alfisha Fisha lomwe akuwerenga ndi George Banda. Polisi imabwera ku dera. Mkulu wa polisi ya Chiromoni a Modesta Jusa anati ntchito za polisi zimadaliranso anthu amalonda kuti athe kupereka chitetezo chokwanira m'madera omwe anthu amachita ntchito zawo zosiyanasiyana. Thandizo limene linabwera mu nthawi yake ngati polisi timapanga provide ma services the office ya polisi ili open kwa amene aliyense, then ndi chikhulupiriro kwambiri inazoti donation imeneyi ithandiziranso kunazoti anthu ena abwere poyera kufuna kugwira ntchito limodzi ndi apolisi kuti tithandizane kuti kudera kwathu kuno tiyepese milandu kukhale kwabata ndi mtendere. Ine tikuthokoza kwambiri chifukwa cha kulandira thandizo limeneli. Ndipo mmawu wake mmodzi mwa anthu ochita malonda mtauniship ya Chiromoni akondwani Maluwa, yemwe anapereka ndalama zomangira chipindachi, anati iye anapereka thandizo ngati njira imodzi yothokozera apolisi pa ntchito yomwe amagwira yoteteza miyoyo komanso katundu wa anthu mderali. Chifukwa cha vuto limene linatigwera ku Chiromoni loti police station inaotchedwa, nkhani za community kuti agwira munthu amene samayenera moganiza mwa community inaotcha polisi, zomwe kumapeto kwake zinatipasa mavuto tonse monga anthu a business komanso security yathu sinali bwino chifukwa anthu ena ochoka mbali zina amatha kubweranso zosokoneza. Tikungonena kuti amene angathe kukhala ndi kuthekera osati ku Chiromoni kokha koma dziko lonse la Malawi, amene angathe kukhala ndi kuthekera kuthandiza polisi akwanitse kutero, chifukwa tikatero tichepesa rate ya crime ku Chiromoni komanso ndi dziko lonse. A Jeremiah Kanzota ndi mkulu wa gulu la chitetezo ammadera mu mzinda wa Blantyre. Ndokondwa kwambiri kuti cholinga chathu ngati apolisi community chikukwaniritsidwa, chifukwa mmodzi mwa munthu amene ali wa mu community ndikubwera ndi maganizo ofuna kuthandiza polisi. Ndikuona kuti zimene tikumanena kuti apolisi ndi abale athu pa iwo okha sangathe kugwira ntchito, tikuona kuti chikukwaniritsidwa. Pachifukwa chimenechi ndi chimwemwe kwambiri. Chiromoni ili ndi anthu ambiri amene amapanga ma business, ndipo nditengerepo mwayi kunena kuti ena amene aona izi zikuchitika iwonso angathe. Chipindachi achimanga ndi ndalama zokwana 25 million kwacha, ndipo chikhala ofisi yatsopano ya mkulu wa polisi. Munkhani za msanguluso, mlakatuli Isaac Kadankowa wapata mphoto ya ndalama zokwana 35 million kwacha atamusankha kukhala katswiri wa mpikisano wa luso wa Malawi Has Talent omwe amachititsa a Times Group Season 2 ndi Goshen City. Kadankowa wakhala katswiri atagonjetsa anzake ena asanu ndi anayi pa mafainalo a mpikisanowu omwe anachitikira mu mzinda wa Blantyre. Zambiri mu ripoti ili la Simeon Boys. Iyi inali ndakatulo ya Kadankowa yomwe idasangalatsa anthu ambiri pa mafainalo a mpikisano wa Malawi Has Talent omwe unachitikira ku holo ya Apollo mu mzinda wa Blantyre. Mwazina ndakatuloyi inafotokoza za mavuto osiyanasiyana omwe dziko la Malawi likumana nawo, komanso zakufunikira kuti dziko la Malawi likhale logwirizana ngakhale lili ndi zipani zosiyanasiyana.
kumwambo komwe kunali nduna yoona za chinyamata ndi masewero komanso chikhalidwe a Patricia Wiskesi komanso mkulu wa Goshen City Prophet Shepherd Bushiri. Kunali anthu ndi magulu osiyanasiyana okwana 10 omwe amapikisana, koma pakutha zonse mlakatuli Kadankowa anali yemwe anakondweretsa kwambiri majaji a mpikisanowu komanso anthu omwe anabwera kudzaonera. Congratulations, Isaac. Seconds, Isaac. You have won 35 million kwacha. Today, man ndo kiganja chwele. Palibe siku moja imeneni hapo na basi to Potili apo ndemanga mkulu woona za chuma ku kampani ya Times Group a Rafael Chirwa ati ndiwokondwa kuti akwaniritsa cholinga chawo. Ine nditaonena kuti ngati kampani takwaniritsa zofuna zathu monga mudziwa ife ndife media institution, and kwa media institution kwathu ndikuphunzitsa ndithu kupanga amplify kupereka mwayi osiyanasiyana kupanga entertain. Nditi taonena kuti kufikira tsiku la lero ndimene tinayambira in May chaka chatha ife takwanitsa ndife osangalala. Nduna yoona za chinyamata masewero ndi chikhalidwe a Patricia Wiskes ayamikira kampani ya Times Group ndi Goshen City kamba kochititsa mpikisano omwe uli ndi kuthekera kotukula luso la chinyamata. Luso losiyanasiyana lomwe tili nalo m'Malawi muno ngati dziko lili ndi kuthekera kwakukulu kopititsa patsogolo ndalama zomwe ife aMalawi timapeza. Ndiye ife ngati boma takonzeka kuti tithandizire achinyamata komanso onse anzathu amene ali ndi maluso osiyanasiyana kuti ayambe tsopano kugwiritsa ntchito luso limene lija kuti ayambe kupeza nalo zochita makamaka kunkhani yopeza ndalama. Mkulu wa Goshen City Prophet Shepherd Bushiri yemwe anathandiza mpikisanowu ndi ndalama zokwana 500 million kwacha wati ndiwokondwa ndi luso lomwe waliwona ndipo walonjeza kuti apitiriza kupereka thandizo ku ntchito zotukula luso la achinyamata. Kuchokera mu mzinda wa Blantyre ndine Simeon Boyce. Bungwe la Copyright Society of Malawi Kosoma lapereka mphoto kwa kampani nthambi mamaka ndi nthambi zina zaboma mchigawo chakumwera kamba kuthandiza kukweza luso mdziko muno. Zina mwa kampani zomwe zalandira mphoto pamwambowu omwe unachitikira ku Blantyre ndi kuphatikizapo National Bank, Amaryllis Hotel, Army Secondary School, Police Secondary School komanso wireless ya Ditala FM. Mkulu wa Kosoma Mai Dora Makwinja akufotokoza zambiri. Poyamba tinene kuti tinabwera kuti tithokoze kwa anthu onse amene amakhulupirika kutenga zilolezo zoti agwiritse ntchito luso la eni yake, komanso kuti amene sakupanga bwino aone kuti zinthu zinzofunika. Ife ndi zomwezi ndalama zakapereka anzathu ogwiritsa ntchito luso la eni yake zikabwera kwa ife ndi zomwezi timaziperekanso kuti anthu alandire. So olandirawo sutamamukhala oyimba okha iyayi, koma ngakhala olemba mabuku ndosindikiza mabuku okonzanso mafilimu. So chinatiwonerekera kuti chanzeru kuti chaka chino tiyambe ndi kubwera kudzathokoza kwa anthu amene akutithandiza kuti ntchito yathu iziyende bwino, komanso anthu aluso aziona kochotola, ndiponso kuwalimbikitsa kuti apitirize kumachita bwino choncho, ndipo kwa amene sakuchita bwino tikuwapemphabe kuti asafoke ayambe kupanga bwino kuonera anzawo kuti akakhulupirika kutenga zilolezo ndi kumapereka mafizi oyenererawo nawonso adzathanso kulandira zinthu ngati zimenezi. Munkhani za masewero, timu ya Blue Eagles yafika mu ndime ya semifinal mu chikho cha Castel itakantha Chitipa United ndi zigoli 4-1 pa bwalo la Chitipa. Misia Muhone anagoletsa zigoli ziwiri pamene Webster Mzunda ndi Tonic Viewey anamwetsa chigoli chimodzi aliyense. Izi zikutanthauza kuti Blue Eagles izakumana ndi Goshen City Dedza Dynamos mu ndime ya semifinal. Masewero ena a mu ndime ya quarter final achitika kumathero asabatayi pamene FCB Nyasa Big Bullets izakumane ndi Mighty Tigers ndipo Mighty Wanderers idzasewera ndi Nzuzo City Hammers. Katswiri wa chikhochi adzadziwika pa 7 February. Ndi nkhani imeneyo tafika pamapeto pa nkhani zathu mmawa uno, koma tisanasiyane na insomito yake. Manja oposa 2000 kumangochi omwe akhudzidwa ndi ng'amba alandira ndalama kuchokera ku bungwe la World Food Program. Bungwe la MEC lapempha magulu okhudzidwa ndi chisankho kuti atengepo mbali kudziwitsa anthu za chisankho chachibwereza
chomwe chichitike m'madera ena. Ndipo munkhani za masewero timu ya Blue Eagles yafika mu ndime ya semifinal mu chikho cha Castel itakantha Chitipa United. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Amin Musa, tikufunirani tsiku labwino. At the heart of Malawi's development story, in line with our 2063 aspirations, is a community voice that engages duty bearers in meaningful conversations that empower and give hope. For over 20 years, MBC's Development Broadcasting Unit, an arm of MBC, has worked with development partners in driving the change we all want to see. With a network of over 100 radio listening clubs across Malawi, our team of experts use social and behavioral change communication to facilitate community-led transformation. From education, early childhood development, health, agriculture, climate change and human rights, we provide a platform that connects communities to solutions and partners to sustainable impact. DBU collaborates with government ministries and departments, local and international partners in mobilizing communities, conducting